Tini 31st October 2020, Naini achaimani sal. Happy birthday, Nai. Hambai. Hingke ang tini mungsa tobwi maya phano kaisa ang koklop chikimsa swi tobokha, bono ang Naini birthday ni bagwi kaisa gift rwi maya phano, gift ni bodla hinwi koktam swi tobokha. Omo se teibo kaham kok gift, nwng swimani koknang abo se teibo hamkuk do pori khna rw. Okay. Koklopni bumung wngkha Kubui bwrwi. Kubui ti nwngle kubui kubui no kubui bwrwi. Nwngle tongthogo nini kubui tongmung bai, nwngle tango nini kubui tangmung bai. Nwngle muchungkha nini kubui no lukuno sironani, nwngle uansukha nini lukuno kahamno phwrwngnani. Nwngle phwrwngkha nini dophano takna lubna, nwngle phwrwngkha nini dophano rwngna sina. Nini le thakya simung rwngmung, chwngle nono le bolai baiya. Nini bwkha le phatina naikha dophano hamjakma, nwngle mankha hamari kwbangma. Nwngle tongtwiya achugwi seler tango kwswrang kwbwi, nwngle wngkha Kaitorni khachuksa bwrwi. Nini samungrokno sunani kwrwi chini dophani bisingo, kwrwikha nwng hai chini dophani bwrwini bisingo. Nwngle uansukha chini thinangni dophani buma wngwi. Kwbang borokrok uansukha nini ari wngwi. Khumbarni bising hingra samphari bahai motom twi nini mung bo motomsai tongthung. Nahai nuksaya nokha hai kuchuk nini borom bo kuchugo tongthung. Chini le tongrwknai khao nini kaya tei maya. Kuchuk mang wngwi rasa charchinwi Sardar Patel ni kaya hai kuchuk. Twi gwnangni buphang khwrangwi rotomma hai, nini umor bo kolok wngwi rotomwi tongthung. Kubui kubui no ayuk logwi tongdi nini achaima sal. Belai khe khwnathok kha, belai kheno hamkha, je Kaitor nono omo hai kheno ukti rwlangthung tei suar rwlangthung, je nono teibo Kaitor hamari rwthung tei nini nukhungnobo hamari rwthung. Je teibo hambai ma rwo ani achaima salo joto phainairokno tei gift rwnairokno tei phaimaya phano social media bisingtwi wishes rohornairokno belai belai khe hambai ma rwo. Teibo special hambai khe chini bubagra bo Tripura hao kwrwi phano, hachal tongtwi phano bo ano gift rohorma bagwi bono special babe hambai ma rwo, borom ma rwo. Khe bono bo Kaitor ayuk kolok khe tonglangthung, dophano twi dulmani omo hai boni suar Kaitor bono teibo rwlangthung. Tini aswk wngthung, jotono haino hai hambai tei hor.